Ngicela ungayinkawuza lapho ngithi ukuphafuza before ngibabekela nayindaba, ngaze ngifambule ngiphambuke ngibabekela ngemarite ekaslam ikaslam. Ngasikhathi kuba mnandi ekaslam, but full time kuyafiwe ekaslam. Kugcwele bokhuluva nemkhulukuthi, izinja zale kasi zingamadela kufa, sibambe inkunzi onedezi, ibambe nangentatha kuso. Uzwakhala insimbi matakusa ivaru, uzoza ukhona okhuthuziwe lethu, uzoza ukhona obhodisiwe. Few days later uzoza impimpi nayo ibhodisiwe, nempuphuto nazo sibonisiwe. Sengisho khala nabo thembisile, ngiringa ngabantu ababusisiwe enhle kulo mhlaba lona. Ucela usize baba, ngiyabuza, ingabe usazosiza? Safa saphela la saphela. Izolo uzule ujike eKhanada. Sustar iplus namuhla umuntu ushayeke blind. Eish. Plus umuntu ujule ngemali. Wena i-crown isibhiliva. Shayisane ngangaso namuhla. Hey what? Ngingathola ibuka buka. Athi frustane ngeweekend. I wonder. I wonder. I wonder. I wonder. Ayi. Nayi ubhala kancane. Ngisuka sometimes uzama ukusiphathisa inyongo. Kusehoshi, ye ubuyaphi? Dala amashayisana nale phone. La ewena. Baswana. Sek. Awunamali ya? Namali. Inde, inde. Ya, nako. Kwakonke sek topane zamba. Kapa. Suka sometimes. Bash. Basha. Sure, inamba sayivumi. Yes, Mike seyikhumi. Asisho baba wami, siyabangena namanje. Sasho ukuthi bosikhomba ngemuntu, sasho ukuthi bosikhomba ngomuntu. Engithi shifta shikisha, sure, awubheke manje siyaphanisha. Engithi shifta. Usabona mina. Hawu, ngisenibani laba nibukela ibhola la mala. Kore yiphi vele team la? Hawu baby, ngikhuluma nawe wangiziba, kwentekani la? Ngaba sukhona lo shonile? Hawu sithandwa sami, ngikhuluma nawe mina, ngekela kukhala. Yini inkinga vele? Oma-brand bottle midlifile ehleke, sifuna imali uyabo, sihlanya kwasani sani, sibiyeke emasini, sifuna imali. Ungani uyangena, uyakhuluma, uyakhuluma, nywe nywe nywe, uyayazi le mali ukuthi iyithole. Kuse. Chivanda bana mgwaqo lapha ngithatha isinyawo. Thala futhi man. Letha. Nasi sinye simanje. Ekuse. Letha futhi manje. Hayi, leyo uyithatha sekufika. Oh, jule wakumasha ne. Ukufa kwakho bazokhala ekhaya nangasophili kahle, ukufa kwakho. Pregnant, ngikhulelwe. Futhi athi ngivule nale ndlu yakho, ngibone ukuthi ungitshela ngima-pregnant, usho ukuthini mos mo pregnant? Musi ngikubonela two malayini la, nguye i-pregnant nyana yakhona le okhuluma ngayo le. Kanti angaze vele kuthiwe mala ngichaza khona ukuthi ngi-pregnant, ngale kulayini isho ukuthi angikho pregnant, so yebo, ngi-pregnant, ngikhulelwe phana. Yatini mina ngithi ngikuransela nguwe, sala nema-pregnant yakho la, ngiyahamba. Ikhanda. Eish, stress mfethu. Eish, khumbula umuntu wami mfethu, yazi baby, ah mfethu ngendlela engikhumbule ngayo mfethu, angazi nokuthi ngithini mfethu. Kodwa yazi nje ngendlela engizizwa ngayo mfethu, inkinga isikhathi uyabo. So ngithathe ngikubhalele le ngoma ngikwazise nje ngendlela engikhumbule ngayo yabo. Oh boo, I miss you. I wanna spend time with you. Problem is, I'm working. It's just a matter of time. Oh boo, I miss you. I wanna spend time with you. Problem is, I'm working. It's just a matter of time. Yeah. Sokubona nge-weekend. Bamba ama-calls wami ngifone. Ngiyaphila unjani sikhathi? Wena mara uyivile indaba yetolo? Itolo yana ngiva. Yadi wena. Phinde ndina. Tiwatu nesibindi. Ngithi lapha ngase engine bathi ashaya umntwana abantu la. Bu bu. Ukuthi umntwana abantu igazi lagcwala phansi lathi. Wambulala. Wambulala wena. Like emini vele nje khanya. Emini ilanga lihlabile lithe thi. Hayi vele bamdubulile mara. Yo mngani, angathi mara sami ngixoxela ngendlela wathi nesitolo. Mara yathi lo guy loya, umuntu wami loya. Ngikamthola chomi. Ngingathanda ngitshela. Thank you, OC. Ke leboha. Bafethu, this man yabo. Ngiso lesigubhu lesi. Sasenguye levangeli. Ha. Mfethu mina ngiyakutshela na kanjani ngofela khona phezulu kwemusic uyangithola. Nginasikhathi sokudlala mfana. Uvukile. Ulele kanjani? Eish, ngilele esiphanini. Mara titofisa kubuyela ekubelethweni ngokwenyoka. Lobabhaka. Basijwayela ngabo, basasiphilisi kahle. Nala ngisakhona nokuya kahle esigele manje uyabona le nto leyo. Affecta kakhulu. So eish, lento ayangiphathi kahle. Hayi njenganisonje ngenza umsebenzi. Akufuneka kanjalo. Yabo sebasokuliswa lamajita. Eish. Yo mama kuyiku. Angathi ujeka gogo. Ahlala kagogo lika mako kanti bengimlobolele kona lokho. Eish. Hoş. Lütfen. Yabona masingita, uyanibhengisa. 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 Sengibamba nje. Detective Ndoselo. Yebo bhuti. Hayi khona mina ngingabuta kini. Ukuphi la? Okay. Ngisendleleni. Uyabona. Impilo kalova. Nafa isilova. Ha. Ngiphila impilo kalova. Ushaya isilova siyancane uma sithenga siyaplas bafika ohaka sasazi umuzi uyathwasa. Ngikhalela ukulova ngimncane, ungalahli ngeke ungikhiphele ngaphandle, ungaqali ngiyayazi impilo kulo mgaqo, ungadlali ngiphila impilo. Wakhona. Isiphezulu ekhaya. Sikhiphani magenge. Ifuna ile out yami baba. Eh? Into kamba ngendaba esala. Ah, next mfethu, inkinga indaba ila mfethu, kahle kahle yabona nje. Ya mfethu, yabona bengikhala ngensimbi mfethu, yabona siya out yami ngole izinto ngihlanganisa nawe ukuze nami khona ukuthola le nto engikhiphayo. Hamba yona ubani out. Out yami. Out yami ukhanda KRP. KRP. Jeke. Themba yona. Nami ngiyayithemba. Ah, gcwele. Mina ngithemba wena gazi. Gcwele gazi. Hayi volovolo kangako uyazi. Hayi insimbi angasabi ubalwa ngiyibona musinawe. Qeda ukuthathela enye ibhari entsha. Ya, sina one man down. Tshela gazi langikhona loba ngangithathisa inyongo. Ngaphalazela same time. Same time. Ngikwazi njani? Oh, ngiginci. Ngikwazi the way. Yeah. Mfethu, kanjani lo mzala ungasabi, solungisa iphasela yakho yonke yofika ihlangane. Skoto machita, skoto niphatheni kahle, niphatheni kahle. Qobeselisha gazi. Qobeselisha gazi, ayilizwa. Shino sitshintshayo. No mistake. Izinja ezikhonkotha kayi-16. Yeah. 16. Akufuneki no mistake. Awungasabi lo mzala. Athi ngivele ngifake la. DR. Ithi ngahambi idludaka mntanami, ehambeni kahlushekwa. Ungakhali mawulala ngesinkwa, wehlise ngamanzi. Uvuka untwayisa ungazuzo yaphi, empilweni mangahlangani lutho. Ithi ngahambi idludaka mntanami, ehambeni kahlushekwa. Esikoko. Ya, hayi bafana. Siye madoda, kuyaphuthuma madoda, kuyaphuthuma. Ngawushanga amabala. Hawu ungasabi mfethu, ungasabi mfethu, ungasabi. Yes pop, hayi phinzile madoda. Ngawushanga amabala. Mina be. Sambeni madoda, sambeni madoda. Yes pop, ah siyaphinda mdala. Ades. Avuka mina. Kusemafuka mina ngisetha ngifuna. Ya izwakala gogo, izwakala sifuna yona. Kanjani Wena ngathi sinayo mambombane ndoda. Kanjani bafethu? Ene mina phela endlini akunasinkwa ndoda. How y'all feel out there? Out ngathi nguyo le. Ya, le nguyo le. Okay, ya. Thank you. Next ngoba nina nihlala nibheke mina ukuthi sikhiphani. Eish, athi lo mfati uyahlupha naye, songitshela ukuthi upreg ya, futhi athi ngivule nale ndlu yakho ngibone ukuthi ungitshela ngima-pregnant. Usho ukuthini mos ma pregnant? Musibonela two malayini la, nguyi-pregnant nyana yakhona le okhuluma ngayo le. Kanti angaze kuvele kuthiwe malayini chaza. Ngijwayela blind. Chaza khona ukuthi ngi-pregnant. Ngale line isho ukuthi angikho pregnant. So yebo, ngi-pregnant, ngikhulelwe phana. Yatini mina ngithini upreg nje, lesiso sami sona lesi akhuluma ngaso, futhi sathi ngivayo ngijwayela kabi. Yiyo le yangihlupha, nguye le futhi yaklina yash kambani ngathakathela elokho intwana yangitshela phela ungazole ngithi heyi baqale sondela yini, awufuni intwana encane ijambuzana kambani hey baba, ngathi wajika kakhulu kambani phela wena ungathuya lo kakhulu kangaka kanjani, eh waye ungakhoni ukusithoba. Ngikhona ukuyithoba kanjani ngoba yile ngifike nayiphakamisela la? Hayi, ungazi kakhulu. Ngidlala yiphi, ngikhanyisa yiphi? Oyikhanyisa isikhanyisa zona agcwala ngenombolo fetshumane uzalazi linge kahle kanti yini inkinga yakho wena, eh bayisangana sonke sibolova kanti kambani fetshumane ngcwala intwana yakho le wangangitshelanga ukuthi vele iphushe inombolo so intwana yakho awuboni ukuthi same le akusiphatha green intwana yami phela le. Etafuleni singu-7, amantombazane ekamelweni angu-7, gebengu zami maziphelele singu-7, kuluva sekuyaphetha zophenduka amatafula. Phethe ingude etafuleni singu-7, amantombazane ekamelweni angu-7, gebengu zami maziphelele singu-7, kuluva sekuyaphetha zophenduka amatafula. Ibhodlela lokugcina mantombazane, please shesha gcwala ikharavela, mzala uzodrayiva, ngifuna ukuhlebela lo mntwana, shisa amatekwane kube mhlophe amafastela, phethe i-back seat lesidudla gigitheka, khumula ibhathu ngihlinde ngilindo zokhuluma, ntombazane uzodilika if ungekho sure, please buyele. Yebo. Ngiyaphila, kanjani? Ngiyaphila. Right. Yeah, right wena. Right, mara ngithi ngicela ngifonela ubaba usezothona. Bengilele yadi. Ah, ulele. Mara mina mangifuna wena mawufonela mina ngiyangithola, mara mina mangifuna wena ngiyangithola. Bengilele ifuna mina bengifaka i-charge, cabanga. Isikhathi shem, mara to uthanda ngakhona shem, mangifuna sona. Sekuyaphetha zophenduka amatafula. Phethe ingude etafuleni singu-7, amantombazane ekamelweni angu-7, gebengu zami maziphelele singu-7, kuluva sekuyaphetha zophenduka amatafula. Phethe ingude etafuleni singu-7, amantombazane ekamelweni angu-7. Bangakuthandi wena bebakuhalela. Mina ngiyalazima uthando lwamanga, umuntu efike empilweni yakho avele anconcoza acela uthando lwakho, umuntu ufake enhliziyweni yakho kanti uzomosha inhliziyo yakho. Tshela abangani uyaphithenda. Sengiyahamba. Sengizobona ngikhathi. Maye vele soyahamba usengikhisingana. Hey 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 hey, yini lokhu isikhomba kona la? Sengakhisana public so angisahloniphi abantu abadala ababukile la. Ah, angisasiqali. Leli business le talk sweet nina la endleleni. Ah, next. Bakwazi ekhaya sester lokho. Nanoma bakwada ngeke ukuyenze wena lokho ufuna. So wena ukuyenzelani lokho? Ngangithi made yami le. Mfowethu, sine sifuna ifoni, asifuni ukuxabana nawe. Yasho ukuthi ngithanda phone. Na ifoni lana wena. Akusiyaphi, mfethu. Kanti ngathi Ngeke wena. Ngeke wena. Siyaphi lelo phone? Ngeke wena. Ngeke wena. Eh bafethu, this man yabo ngiso lesigubhu lesi sasenguyo levangeli. Ha. Mfethu, mina ngiyakutshela nakanjani ngofela khona phezulu kwemusic, uyangithola? Nginasikhathi sokudlala mfana wami, uyazi kahle. Pula Panda Themba P. TP. Khambeni ndothenga umfowethu. Ah, mfowethu leli lishisile lashisa lafika lashaya phosi. Ushise bhayi mfethu. Uyitholile i-reason mfethu? Eh, abangigayile labo gamthelile. Ah, utshile Abakwazi la, ukuzivalela ngaphandle labafana simane sathwasisa phanda lo DR. Ithi ngahambi idludaka mntanami ehambeni kahlushekwa ungakhali mawulala ngesinkwa wehlise ngamanzi uvuka untwayisa ungazuzo yaphi empilweni mangahlangani lutho ithi ngahambi. Ya, futhi siyasibamba. Kahle kahle. Makusesaba sihlupheke kakhulu. Eh labo siloni mfethu. Siloni. Silala silakade mfethu. Chocolate silala Hey, say shit. Nale Hayi mfana ukusana. Sofika esiphandeni kusasa ngingena ebusuku lamaphuzu. Hey mfana hey. Hey mfana. Hey kanti yini lento ukhomba ngathi? Eh mfana ungangibulali mfana wami. Mfana wami ungangibulali thathani bafana bami thathani shemba. Bulali bafana ingane zami zodlala. Hey ngangibulali bafana. Bafana ngicela nikhiphe ikhadi lami lemisebenzi. Khadi lemisebenzi man. Khadi lemisebenzi. Ewana waya ephanda yashinga le awu. Kambani. Oh, mara ndoda kwenzakala mara. Eish bafethu. Eish ngalinye ilanga bafethu ndoda yo. Yafika down check amedem yabo. Lolo msilenda lonke ukhombela la. Eh wena uyabambelela nawe. Ntona ngento njani? Ayi maye mangifika dana lo mfati mfethu. Eish siyakhuluma da uthi ngithi mina kuyathi cela ukuthi ukupheleke. Sesiwela ngamafula amnyama. Eish ampuri vele ngithi madam wami bafuna kumqisha. Eish. Ene nawe nenkani wena. Hayi ntwana vele uma umuntu kumele ube nenkani. Mafuna ukufufela lesilenda lesakuthi Ntwana lesilenda lesake sincanywa ntwana. Uyazi ntwana. Eish bafethu ngingabe ukhuluma so kanziwa nyaketi kimi la bafethu. Besingadi Wena nawuyabheda wena. Mina ngakutshela wena bafethu inkinga ngisemariti uma utotenda ngathi nguwe bafethu yabona. Bathatha labafana yabona. Oh bafethu ngibe nitela kimi kudzala bafethu. Okay ntwana maye wena njengoba ubona nyalo nensimbi so ngiyacabanga nje kusho ukuthi ingahloma ihlasela. Oh bafethu nyalo siyahloma siyahlasela bafethu siphula i-trigger one time. Siyahloma siyahlasela. Madoda ngeke Ngiyabona maye. Ngiyabona phela ngikhawatekile. Ngibhala ivesi ngihlezi ethoyilet Sekuyanyiwa yo man what a one Asivele zishe lova They think I'm gonna quit. They fucking crazy waking up every day with a smile on my face. Angathi kuzongitoyita njani yabona baye. Mara nawuzokhawula mpilo. Sengathi nguwe le out le yawe. Kuse ngiyaphuthuma lamajita angifuna blind ngala. Kuse kunalawanye ama-outie angifuna blind kuse but ngiyacela ubatshele ukuthi awukangiboni. Okay, khululeka mafana. Mara kuyafana vele uyabheda lo mjita mara. Asho ukuthi asaphephanga musilana. Vela. Bona ne mjita ne usikipa lesigreen manje lo mjita ne ufuna phansi mfana. Uthi ufuna kunibulala. Undlula nyalo uyengalana lo. Ekuse ngene ngaphona athi uthi ungene ku ungene ngale mbileni gogo. Ngalentansi ngaleso uhambe ekutheni kakhulu madoda. Usuka nyalo madoda. Yeah, so Iyakhuphukela le ndlela. Igcwele izintaba le ndlela. Mayisuka hlomikhali ngivele ngihlasele. Mayisuka Mntwana mawuthi ngakuma sesi. Ngiyasenza njani mfethu? Into tosenta njani ngoba kuyafuneka phela lo muntu mfethu. Asiyani mara sivume phela ukuthi ngiyalakeke sitomthola kulonke amalanga. Ah kodwa ushile mfethu. Sisakhala kabuhlungu so ungamfaki nale titi yakhe. Ngibhizi ngiyakhweda la endlini. Okay makwakhe hayi. Nisele right. Ngisele kahle. Hayi nasi sele right. Sesi hayi thulefu ubuyile papa emsebenzini angithi. Ubuyile papa kana sikhwama. Sesithi usikhwama mara uthi emsebenzini. Hey makwakhe ngalela langa phela lelanga. Yes. Ngibuya nethi ngisabela ukukutshela. Hey kenteke mama. Bafika abafana bakwakhe bakhipha lokwevolovolo. Bakubeka la. Ye wena kangena ngathola senyenda so. Eh bakwakhe bathatha lokwesikhwama ngibaste bafana bamakhadi emsebenzi bathethe lemakhadi labafana bayisini lokuthini babafuni lokuniketa. Mara asinyamathi lo mfana. Champion, baby. Empty set, look. I walk like one, talk like one, move like one. Don't do otherwise. Sajid. Kambani. Kambani mtsaka. Ah right. Yeah, nami right man. Bengithe tobona lenye out yami bathi ngiDion Sihlabela. No appointment. Sure, ngi appointment. Okay, that's kancane. Okay, asibonga. Hey, lo mdzala kambani. Unikezani. Eish hayi mfethu uyabheda ngaphandle awuthami since uboshiwe mfethu. Hayi inkinga kuhlangana mfethu labafana bayidalela lemakasana mfethu. Masiphi manje? Eish mfethu nami lokhu since ungishana lensimbi mfethu uthi nami ngiphanda phande mfethu ngibathe nami. Lempatha le angayigane la le. Hey le out le mfethu be honest le out since uvaya naye yavaya vele. Yeah. So my yeah kahle kahle sho sinayo bambayeka game ukuthi kumele aphushime ke. Sengithi athi ngibone lo mdzala ukuthi maybe naye angangitshela ama plan ukuthi ngente njani bese kuyanyiwe emakasana lo mdzala. Indoda ngijulile nami wenza iplan indoda nami ngibambe esiqabhini manje. Eish ngiyakena ukuthi kumele ngenze iplan lo mdzala mara eish angathi ukuthi ngiyocala kuphi kanjani ngihlanganise yini nami ke. Fojela ke ndoda. Sure. Utrayise lapha kanjani? Sure. Kune-suitcase ikangako ngentonga. Usho ukuthi lo mtsala? Ikangako nsizwa. Uzofotshelisa na. Hayi ngiyakubona. Ibekile lapha nawuzofotshela kunesihlahla lapha. Uyafotshela nsizwa. Sure. Ushayisane naso lesihlahla ugubhenyana lapha. Ushayisana nensimbi njongo. Ah, kube njalo ke Plani iphume insimbi. Nakanjani ungasabi mina ke kusho ukuthi ngizozama ukuthi uma sengihlanganisa i-cash mfethu zame ibribe alihaca leli one, okay? Ngicela nangekasi lami izinja boguluva kumele uhlale vele uphaphama waphapha usejevini labo lova bazokulapha olaqhashe ekasi lami banamasimba uhlala uyazi ukuthi abaflashi abanandaba abanavalo bakuphalazisa negazi mihla namalanga sihlala sikhala ngapha nangapha KR Phanda ngicela ubizo wonke umuntu ongaphandle sengakhala insimbi noma nini ngapha ngaphandle phela sekumnyama ngabo ntatha kusengenzeka noma yini uNkulunkulu ngicela isithethelele sasekhona yi kanti vele ingxaki yini sesiphila nangokusaba siphila namamenemen konke okuzolunga vele ngoba umdala uhlale khona.